Шупашкарта Граждански урамӗпе халӑха турттаракан транспорт ҫӳреме пуҫларӗ. Хальлӗхе сылтӑм енчи ҫула уҫрӗҫ. Строительсем халӗ сулахайӗнчи ҫула юсама пуҫларӗҫ. Машина хыҫҫӑн машина чупать. Такӑр асфальт ҫулпа. Водительсем савӑнӑҫне пытармаҫҫӗ. Разгруженность дороги сразу появилась. Намного легче стало выезжать с этого района. Граждански урамӗн сылтӑм енӗпе халь чӑрмавсӑр ҫӳреме пулать. Юпа уйӑхӗнче сулахай енчи ҫула та уҫма палӑртаҫҫӗ. Паян 61-мӗш шкул патӗнче ҫӗре хырма пуҫланӑ та. Ӗҫсене тапхӑрӑн-тапхӑрӑн ирттереҫҫӗ, ҫуран ҫӳрекенсем валли те ҫул тӳрех туса пыраҫҫӗ. Ҫул уҫӑлнӑ хыҫҫӑн халӑха турттаракан транспорт маршручӗсем те улшӑнаҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн 31-мӗшӗнчен автобуссемпе троллейбуссем ҫӗнӗ йӗркепе ҫӳреҫҫӗ. Пиллӗкмӗш номерпе ҫӳрекен автобуссем энтузиастсен, граждански, Чернышевски энтузиастсен маршрутпа кайӗҫ. Ҫиччӗмӗш автобусӑн та ҫул ҫӳревӗ урӑхланать. Энтузиастсен, Чернышевски, Граждански, Элмен энтузиастсен урамӗсемпе каять. 26-мӗш автобус ҫине ларсан энтузиастсен Чернышевски, Граждански, Элмен энтузиастсен урамӗсемпе ҫӳресе малалла малтанхи схемӑпа каймалла пулӗ. 44-мӗш маршрут ҫапла йӗркеленет. Финская долина микрорайона ҫитес тесен тата каялла кайнӑ чухне энтузиастсен Элмен, Граждански, Чернышевски урамӗсемпе ҫӳремелле. 47-мӗш маршрут та Финская долина микрорайона ҫӳрет. Энтузиастсен Грасис, Граждански, Чернышевски урамӗсемпе кайсан каялла ҫак урамсемпех тухать. Малалла вара малтанхи схемӑпа каять. 17-мӗш троллейбус Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районне кайнӑ чухне Граждански урамӗпе кайса юлашки чарӑну патне ҫитет. Каялла вара Социалистически, Чернышевски, Энтузиастсен урамӗсемпе тухать те малтанхи ҫулпа ҫӳрет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Бахтияр Велиев.